So I'm sitting enjoying the view. ये है मुंबई की लोकल. This was a lifeline of Mumbai. So you can just check out. Speak our time. 10:40 की ट्रेन है from where और ये भी पूरी से मैंने पकड़ी है और पूरी ट्रेन खाली है. This is the fear of COVID, I guess. कभी सोचा नहीं था कि मुंबई की सिचुएशन ऐसी होगी. पूरी ट्रेन खाली है. मैं ट्रैवल कर रहा हूँ बोरीवली से चर्च गेट. कोई नहीं है यहाँ पे. देख सकते हो पूरी ट्रेन खाली. So you can just check out. Whole train is empty. This is the AC train of Mumbai after the COVID situation. You can just check out. Hi guys. So I'm going for my classes in AC local. You can just check out. The full train is empty. No one there. Full train empty. ऐसा लगता है सिर्फ मेरे लिए रिजर्व किया. कोई नहीं है. I'm all alone. I'm going from Borivali till Churchgate and